En las profundidades del reino de Luparia, donde los bosques ancestrales se entretejían con las sombras de las montañas eternamente nevadas, el aire siempre llevaba el aroma de la tierra húmeda y el aullido distante de los lobos guardianes. El palacio de obsidiana, erigido sobre un risco que dominaba el valle maldito, se erguía como un coloso negro contra el cielo tormentoso. Allí reinaba el Alfa Rey Draven, un guerrero de sangre pura, cuya presencia imponía respeto y temor. Sus ojos, del color del acero forjado en la luna llena, habían visto caer reinos rivales y doblegar manadas enteras bajo su voluntad férrea. Pero en su corazón, un vacío persistía, un anhelo por una conexión que trascendiera el poder, aunque él lo negara con cada orden implacable que dictaba. Aquella noche, la luna se alzaba alta, tiñendo de plata las torres del palacio. El salón del trono, iluminado por antorchas que crepitaban como almas en pena, bullía con la tensión de una asamblea de alfas menores. Draven se sentaba en su trono tallado en roble antiguo, marcado con las garras de sus ancestros. Su capa de piel de lobo negro caía sobre hombros anchos, y su mandíbula cuadrada se tensaba mientras escuchaba las quejas de sus consejeros. La manada de Luparia era un tapiz de lealtades frágiles, betas ambiciosos, omegas sumisos y guerreros que juraban fidelidad solo mientras el rey demostrara fuerza. «Majestad», dijo Lord Kyle, un beta de ojos astutos y barba entrecana, inclinándose con fingida humildad. La Omega Elara ha desobedecido las leyes ancestrales. Se atrevió a entrar en sus aposentos privados sin permiso, fingiendo ser una sirvienta para seducirlo. Es una afrenta a su linaje. Draven frunció el ceño, recordando vagamente la noche anterior. La fatiga de una cacería interminable lo había llevado a beber hidromiel en sus cámaras, y allí apareció ella. Una figura esbelta envuelta en un manto raído, con el cabello castaño cayendo en ondas salvajes sobre hombros delicados. Sus ojos verdes, como esmeraldas ocultas en la niebla del bosque, lo habían mirado con una mezcla de temor y desafío. No era como las omegas que le ofrecían sumisión absoluta, había algo en su aroma, un toque de jazmín silvestre mezclado con la tierra húmeda, que lo había atraído como un imán. En el calor del momento, bajo la influencia de la luna creciente, la había tomado con una pasión que rayaba en la desesperación. Pero al amanecer, la descartó como a un capricho fugaz, ordenando a los guardias que la alejaran. Ahora, ante la asamblea, el recuerdo lo irritaba, no por culpa, sino por la vulnerabilidad que ella había despertado en él. En Luparia, las leyes eran claras. Una omega de bajo rango no podía aspirar a tocar al rey sin un vínculo de apareamiento bendecido por la luna. Era una lección que debía impartirse, para que ninguna otra osara desafiar la jerarquía. «Traedla», gruñó Draven, su voz resonando como un trueno en el salón. Los murmullos cesaron y el aire se cargó de anticipación. Clara fue arrastrada al centro del salón por dos betas fornidos. Sus muñecas estaban atadas con cuerdas de cuero encantado, que impedían que su loba interior se manifestara. Vestía un sencillo vestido de lino gris, ahora rasgado en los bordes, que acentuaba la curva suave de sus caderas y el leve abultamiento de su vientre, apenas perceptible bajo la tela. Tenía 19 inviernos, huérfana de una manada fronteriza destruida por rivales, y había servido en el palacio como cocinera para sobrevivir. Pero en su interior ardía un fuego que las leyes no podían apagar, un deseo de ser vista, no solo como una omega prescindible, sino como una mujer capaz de evocar pasión en el más poderoso de todos. Se arrodilló ante el trono, el corazón latiéndole con fuerza contra las costillas. El aroma de Draven la envolvió, madera quemada y tormenta inminente, despertando ecos de la noche anterior. Sus mejillas se sonrojaron, no solo por el miedo, sino por el calor traicionero que se extendía por su piel al recordarlo. Sus manos sobre su cintura, su aliento en su cuello, el modo en que había gemido su nombre en la oscuridad. Pero ahora esos recuerdos eran veneno. «Clara de la manada olvidada», declaró Draven, su tono frío como el viento de las cumbres. «Has violado las normas sagradas de Luparia. Como Omega, tu lugar es servir,
no reclamar lo que no te pertenece. Tu acto de insolencia mancha el honor de esta corte. Ella alzó la vista, sus ojos verdes encontrándose con los de él por un instante fugaz. En esa mirada, Draven vio un destello de dolor, de anhelo no correspondido. Pero lo apartó, endureciendo su expresión. «Supliqué misericordia, majestad», susurró Elara, su voz temblorosa pero firme. «No busqué seducir. Solo quería un momento de calidez en este palacio de hielo. Mi vida ha sido de sombras. No pretendía dañar su linaje». Los consejeros rieron por lo bajo, pero Draven levantó una mano para silenciarlos. Algo en su tono lo inquietaba, un eco de su propia soledad. Sin embargo, la debilidad no tenía cabida en un rey. La lección debía ser dura, para que la manada recordara el precio de la transgresión. «Tu misericordia no es mi carga», replicó él, levantándose del trono con gracia felina. «Serás vendida en la subasta de la luna menguante a la manada fronteriza que ofrezca más. Que sirvas como advertencia. Ninguna omega tocará al alfa rey sin consecuencias». Elara sintió que el mundo se derrumbaba. Lágrimas ardientes picaron en sus ojos, pero las contuvo. En su vientre, un secreto latía, la semilla de Draven, plantada en esa noche de pasión prohibida. No lo sabía aún. El vínculo de apareamiento era sutil en las omegas, un susurro que solo el tiempo revelaría. Pero el miedo la invadió. ¿Qué sería de su hijo el heredero inadvertido en manos de extraños? Mientras la arrastraban fuera, sus ojos se volvieron hacia Draven una última vez. Él apartó la mirada, pero en su pecho un vacío se expandió. La asamblea continuó, pero el rey ya no escuchaba. En las sombras del palacio, el destino de Luparia comenzaba a tejerse con hilos de deseo y traición, bajo la atenta mirada de la luna indiferente. La noche se cerraba sobre el palacio de obsidiana como una garra helada, el viento aullando a través de las almenas como lamentos de espíritus olvidados. Elara tropezaba en la oscuridad del pasillo subterráneo, flanqueada por los betas que la custodiaban. Sus botas de cuero crujían contra el suelo de piedra húmeda, salpicado de charcos que reflejaban la luz parpadeante de las antorchas. El aroma a moho y hierro oxidado impregnaba el aire, pero peor era el peso en su pecho. La sentencia del rey, un eco que resonaba en su mente como un trueno lejano. Sus muñecas ardían bajo las cuerdas encantadas que pulsaban con una magia ancestral para suprimir su loba interior. No podía transformarse, no podía huir. Solo sentía el latido acelerado de su corazón y ese calor sutil en su vientre, como una brasa que no se apagaba. ¿Qué era aquello? Desde la noche con Draven, un cansancio inusual la había invadido, mezclado con náuseas que atribuía al miedo. Pero ahora, en la penumbra, un instinto primitivo susurraba verdades que su mente aún no comprendía. Era el comienzo de algo profundo, un lazo forjado en la pasión prohibida, un heredero que crecía en silencio. La arrastraron hasta una celda en las profundidades del palacio, un cubículo excavado en la roca viva, con barrotes de hierro forjado en la forja de los ancestros. El frío se filtraba a través de las grietas, mordiendo su piel expuesta donde el vestido se había rasgado. Uno de los betas, un guerrero de rostro curtido llamado Thorn, la empujó dentro con menos rudeza de la esperada. Sus ojos castaños, suavizados por una cicatriz que le cruzaba la mejilla, la miraron con una pizca de compasión. «No luches, Omega», murmuró él, mientras cerraba la puerta con un clangor metálico. «El rey es justo, pero la ley es la ley. Mañana, en la subasta de la luna menguante, encontrarás un nuevo lugar. Mejor que morir aquí». Elara se dejó caer contra la pared, el suelo áspero raspando sus rodillas. Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas, pero no sollozó. En cambio, cerró los ojos y dejó que los recuerdos la invadieran. Un bálsamo amargo en medio del dolor. La noche anterior. El aroma de Draven, intenso como la tormenta que azotaba las montañas de Luparia. Él la había encontrado en sus aposentos, vulnerable en su embriaguez, y ella, impulsada por un coraje nacido de la desesperación, se había acercado. Solo una noche,
se había dicho, soñando con tocar el fuego que ardía en el corazón del rey. Sus manos, callosas por años de servicio en las cocinas, habían rozado su pecho desnudo, sintiendo el latido feroz bajo la piel. Draven la había mirado con esos ojos de acero, un gruñido bajo escapando de su garganta mientras la atraía contra él. «Eres audaz, pequeña Omega», había susurrado, su aliento cálido contra su oreja, enviando escalofríos por su espina dorsal. La había besado con una hambre que rayaba en la violencia, sus labios reclamando los suyos como territorio conquistado. Sus cuerpos se habían entrelazado en la cama de pieles, el calor de su unión disipando el frío eterno del palacio. Él la había poseído con una intensidad que la dejó sin aliento, susurrando promesas rotas en la oscuridad. «Mía esta noche, solo esta noche». Y en el clímax, cuando sus almas se rozaron en el vínculo efímero, ella había sentido una chispa, un sello invisible que ahora latía en su interior. Pero el amanecer lo había cambiado todo. Draven, sobrio y regio, la había descartado como a un error, su expresión endurecida por el deber. «Fuera de aquí», había ordenado, y ella había huido, con el corazón hecho trizas. Ahora en la celda, el ara se acurrucó abrazando su vientre. El frío de las montañas se colaba por las rendijas, trayendo consigo el olor a pino helado y nieve fresca de los bosques ancestrales. Afuera, el viento gemía, como si el propio reino llorara su destino. ¿Qué manada la compraría? La fronteriza de los colmillos grises era cruel, conocida por sus rituales brutales y alfas que trataban a las omegas como trofeos desechables. Si supieran de su secreto, pero no lo sabía ni ella misma. Solo sentía un anhelo creciente, un vacío que pedía ser llenado. Arriba, en las torres del palacio, Draven paseaba por sus aposentos como un lobo enjaulado. La asamblea había terminado, los consejeros dispersos en sus intrigas, pero el rey no encontraba paz. Se sirvió una copa de hidromiel, el líquido ámbar ardiendo en su garganta, pero no calmaba el fuego en su interior. El salón del trono aún resonaba con la voz de Elara, temblorosa pero desafiante. Solo quería un momento de calidez. Esas palabras lo perseguían, avivando un eco de su propia soledad. Se acercó a la ventana, mirando el valle maldito abajo, donde la niebla se arremolinaba alrededor de ruinas antiguas, guardianas de secretos que ni siquiera él conocía. La luna menguante colgaba baja, su luz plateada filtrándose a través de nubes tormentosas. Draven apretó el puño contra el alféizar de piedra, sintiendo el peso de su corona invisible. ¿Por qué ella? De todas las omegas que le habían ofrecido su misión, ¿por qué su aroma lo había marcado? Jazmín y tierra, un perfume que ahora impregnaba sus sábanas, recordándole la curva de su cuerpo bajo el suyo, la forma en que se había arqueado contra él, gimiendo su nombre con una entrega que lo había desarmado. Una lección, se dijo, pero la duda se filtraba como veneno. Lord Kyle había insistido en la subasta, sus ojos astutos brillando con ambición oculta. Era solo justicia, o un movimiento para debilitar al rey, recordándole que incluso los alfas caían ante sus impulsos. Draven gruñó, su lobo interior arañando desde dentro, inquieto. Un rey no cuestionaba sus decretos, un rey mandaba. Sin embargo, esa noche el sueño lo evadió. Se tumbó en la cama, el aroma de Elara aún persistente, y por primera vez en años sintió un tirón en su esencia, como si un hilo invisible lo uniera a algo perdido en las sombras. Abajo, en la celda, Elara soñaba con él, sus dedos rozando su vientre en la oscuridad. El destino de Luparia se enredaba más, con hilos de deseo y sangre que pronto sangrarían bajo la luna menguante. Al amanecer, los tambores de la subasta resonarían en el claro de los ancianos, atrayendo a manadas rivales. Pero en el corazón del reino un secreto gestaba tormentas mayores que cualquier vendaval de las montañas. El sol naciente teñía de un rojo sangriento las cumbres nevadas de Luparia, filtrándose a través de las nubes bajas que se aferraban a los riscos como velos de luto. El claro de los ancianos, un vasto anfiteatro natural rodeado de robles ancestrales,
cuyas ramas retorcidas se curvaban hacia el cielo como garras suplicantes, bullía con la llegada de las manadas. El aire estaba cargado del aroma a tierra removida y humo de hogueras rituales, donde betas y alfas se congregaban alrededor de antorchas que crepitaban con savia resinosa. La luna menguante aún pendía pálida en el horizonte, su luz menguante un recordatorio de la justicia implacable que dictaba las leyes de los lobos. Elara fue sacada de su celda al alba, el frío del amanecer mordiendo su piel como dientes invisibles. Thorn y otro beta la escoltaron a través de pasadizos ocultos que descendían del palacio hacia el claro, sus pasos resonando en la piedra húmeda. Las cuerdas encantadas aún ceñían sus muñecas, pero el pulso en su vientre se había intensificado durante la noche, un latido sordo que la hacía tambalearse. No era solo miedo, era algo vivo, un secreto que crecía en las sombras de su ser, alimentado por el recuerdo de Draven. Cada paso avivaba el calor traicionero entre sus muslos, un eco de su unión prohibida que la avergonzaba y excitaba a partes iguales. ¿Cómo podía su cuerpo traicionarla así en el umbral de la humillación? Llegaron al claro, donde un estrado de madera oscura se erguía en el centro, tallado con runas que brillaban con magia lunar. Alrededor, las manadas se alineaban en semicírculo, los colmillos grises del norte, con sus pelajes grises y ojos amarillos como presas, los lobos de la niebla del este, astutos y sigilosos, y otros clanes menores atraídos por el rumor de una omega desechada por el rey. El subastador, un alfa anciano de voz ronca llamado Garrick, golpeó un bastón contra el estrado, silenciando los murmullos. Omega Elara de la manada olvidada, anunció, su tono resonando como un aullido lejano. Condenada por transgredir las leyes sagradas, su cuerpo y servicio se ofrecen a la mejor oferta. Que la luna menguante juzgue el valor de su sumisión. Elara fue empujada al estrado, el vestido raído ondeando al viento que descendía de las montañas. Sus ojos verdes barrieron la multitud, aterrorizados, hasta que se posaron en la figura distante del trono improvisado en el borde del claro. Allí estaba Draven, envuelto en su capa negra, flanqueado por Lord Kyle y un puñado de guardias reales. Su postura era imponente, los brazos cruzados sobre el pecho ancho, pero Elara captó un atisbo de tensión en su mandíbula, un músculo que se contraía como si luchara contra una cadena invisible. ¿La observaba? ¿Sentía el mismo tirón que ella? ¿Ese hilo etéreo que los unía más allá de la carne? El primer postor fue un alfa de los colmillos grises, un bruto llamado Ragnar con cicatrices que surcaban su rostro como ríos de sangre seca. Se levantó, su voz un gruñido gutural. 10 pieles de ciervo y una lanza forjada en plata lunar. Esta omega servirá en mis fogones, y en mi lecho, si la luna lo permite. Risas roncas estallaron en la multitud, y Elara sintió el rubor subir por su cuello, el calor de la vergüenza mezclándose con el fuego en su interior. Bajó la vista, sus manos temblando sobre su vientre. El latido allí era más fuerte ahora, un secreto que la aterrorizaba. Si Ragnar la reclamaba, ¿qué sería de la vida que llevaba su semilla? Imágenes la asaltaron. Un niño con ojos de acero, arrancado de su lado en un mundo de colmillos y traiciones. Otro postor, una beta astuta de los lobos de la niebla, elevó la oferta. 15 sacos de grano y un collar de colmillos encantados. La entrenaré para espiar en las sombras. Su aroma sutil será útil. Garrick asintió, pero Elara apenas escuchaba. Su mirada se clavó de nuevo en Draven. Él no se movía, pero sus ojos, esos ojos de acero forjado, la perforaban, como si pudieran desentrañar el velo de su secreto. Recordó su toque en la noche fatídica, sus dedos trazando la curva de su cadera, su boca devorando la suya con una urgencia que la había hecho sentir viva, deseada. «Eres fuego envuelto en seda», le había murmurado entonces, su voz ronca contra su piel desnuda. Pero ahora, esa misma pasión era su ruina. Lord Kyle se inclinó hacia Draven, susurrando algo con una sonrisa serpentina. El rey asintió rígido, pero Elara vio cómo sus puños se cerraban, las venas destacando en sus antebrazos. ¿Dudaba?
El subastador golpeó de nuevo. 20 monedas de plata, gritó Ragnar, alzándose victorioso. El claro estalló en vítores, pero en ese instante, un viento helado azotó el estrado, trayendo el aroma de tormenta inminente desde las montañas. El ara jadeó, un calambre la atravesó, y sus rodillas flaquearon. Se llevó una mano al vientre, oculto bajo la tela, y un gemido escapó de sus labios. La multitud murmuró intrigada. Draven se levantó de golpe, su capa ondeando como alas de cuervo. Su lobo interior rugió en su pecho, un instinto primal que lo impulsaba hacia adelante. ¿Qué era esa debilidad que lo carcomía? El aroma de Elara flotaba en el aire, más intenso ahora, mezclado con algo nuevo. Jazmín, tierra y un matiz de vida naciente. No podía ser, pero el tirón en su esencia lo negaba todo. Kael lo miró alarmado. Majestad, la subasta debe proceder. Es la lección que ordenó. Draven gruñó, deteniéndose al borde del claro. Sus ojos se encontraron con los de Elara, y en ese instante el mundo se redujo a ellos dos. Ella vio el conflicto en su mirada, el rey versus el hombre, el deber versus el deseo. «Ayúdame», suplicó en silencio, lágrimas brillando en sus ojos. Él apartó la vista, pero el daño estaba hecho. El vacío en su pecho se había convertido en un abismo. Ragnar avanzó para reclamar su premio, sus manos ásperas extendiéndose hacia Elara. Ella se encogió, el pánico ahogándola, pero en las sombras de los robles un aullido lejano resonó, el de los guardianes ancestrales, como si el reino mismo protestara. La subasta pendía en un hilo frágil, y con ella el destino del heredero inadvertido. Draven sintió el peso de su corona como nunca antes, un yugo que amenazaba con romperse bajo la fuerza de un lazo que ni las leyes podían cortar. El viento aulló más fuerte, anunciando la tormenta que se avecinaba en el corazón de Luparia. El viento azotó el claro de los ancianos con furia renovada, levantando remolinos de hojas secas y nieve ligera que danzaba como espíritus inquietos alrededor del estrado. El aroma a pino helado y humo de las hogueras se mezclaba con el sudor tenso de la multitud, un tapiz olfativo que cargaba el aire de anticipación y amenaza. Elara se aferró al borde de la madera astillada, sus uñas clavándose en la superficie mientras Ragnar se acercaba, sus botas hundiéndose en la tierra blanda. El alfa de los colmillos grises era una montaña de músculo y cicatrices, sus ojos amarillos brillando con una codicia primitiva que la hacía estremecerse. Extendió una mano callosa hacia su brazo, y el roce de sus dedos ásperos envió un escalofrío de repulsión por su espina dorsal. «No te resistas, Omega», gruñó Ragnar, su aliento fétido como carne podrida. «Serás mía para forjar, para romper y rehacer. El rey te ha desechado. Yo te daré un propósito en mi manada». Elara retrocedió, el corazón martilleando en su pecho como un tambor de guerra. El latido en su vientre se intensificó, un pulso caliente que contrastaba con el frío que le calaba los huesos. Lágrimas de pánico nublaron su visión, pero en medio del terror, un instinto la invadió: proteger lo que crecía en su interior, esa vida frágil nacida de una noche de fuego prohibido. «No», susurró para sí, su voz ahogada por el viento. Imaginó las manos de Draven en su lugar, suaves y exigentes, trazando la curva de su cadera mientras la atraía contra su cuerpo ardiente. Ese recuerdo la ancló, un hilo de deseo que la impedía derrumbarse por completo. La multitud rugió en aprobación, alfas y betas alzando puños en un coro de vítores salvajes. Lord Kael, desde su posición junto al trono improvisado, sonrió con satisfacción viperina, sus ojos astutos fijos en Draven. El rey permanecía inmóvil, una estatua de obsidiana bajo la luz menguante de la luna, pero por dentro su lobo aullaba en agonía. El aroma de Elara lo golpeaba como un puñetazo. Jazmín silvestre entretejido con tierra húmeda, ahora teñido de un matiz nuevo, sutil pero inconfundible. Vida, su vida. El vínculo que había ignorado en la pasión de aquella noche se tensaba como una cadena al rojo vivo.
tirando de su esencia hasta doler. ¿Cómo no lo había visto antes? El calor de su unión no había sido un capricho. Había forjado algo eterno, un heredero que latía en las sombras de su reino. Draven se levantó con un movimiento fluido, su capa negra ondeando como las alas de un cuervo en tormenta. Un gruñido bajo escapó de su garganta, reverberando en el claro y silenciando los vítores como un trueno repentino. La multitud se volvió hacia él, murmullos de sorpresa extendiéndose como ondas en un estanque helado. Kael palideció, su sonrisa evaporándose. «Majestad, ¿qué?» «Deteneos», ordenó Draven, su voz un mandato que cortaba el aire como garras afiladas. Avanzó hacia el estrado con pasos deliberados, cada uno resonando en la tierra como el latido de un corazón colosal. Los guardias reales se tensaron, manos en las empuñaduras de sus espadas, pero nadie se atrevió a cuestionarlo. Ragnar se giró, su expresión pasando de la victoria a la confusión, luego a la rabia. «¿Interfiere el rey en su propia lección?», escupió Ragnar, cuadrando los hombros. «La subasta es ley, la omega es mía por derecho». Draven ignoró al alfa, sus ojos de acero fijos en el ara. Ella lo miró desde el estrado, el aliento entrecortado, un rubor traicionero tiñendo sus mejillas pese al miedo. En esa mirada vio el eco de su noche compartida, la forma en que ella se había rendido a él, su cuerpo suave arqueándose bajo el suyo, sus gemidos suaves como susurros de la luna. El deseo lo invadió de nuevo, un fuego que lamía sus venas, haciendo que su piel hormigueara con la necesidad de tocarla, de reclamarla ante todos. Pero era más que lujuria, era un lazo que lo ataba, un instinto paternal que rugía en su pecho, protector y feroz. Subió al estrado de un salto, su presencia dominando el espacio como una sombra viviente. Extendió una mano hacia el ara y ella, impulsada por un impulso inexplicable, la tomó. El contacto fue eléctrico, su palma cálida envolviéndola de ella, enviando oleadas de calor desde sus dedos hasta su vientre. El latido allí se sincronizó con el de él, un ritmo compartido que la dejó sin aliento. Draven la atrajo hacia sí, su brazo rodeando su cintura con una gentileza que contrastaba con su fuerza. El aroma de él, madera quemada y tormenta, la envolvió, disipando el hedor de Ragnar como niebla al sol. «Esta omega no será vendida», declaró Draven, su voz resonando con autoridad inquebrantable. «Es mía. El vínculo se ha forjado bajo la luna. Lo declaro ante los ancianos y la manada». Un jadeo colectivo recorrió el claro. Ragnar gruñó, avanzando un paso, pero los guardias reales lo flanquearon, espadas desenvainadas. Kael se puso en pie, su rostro contorsionado por la ira. «Majestad, esto es una afrenta. Usted mismo ordenó la subasta como lección. ¿Reniega de su propia justicia por una omega de bajo linaje?» Draven giró la cabeza hacia su consejero, sus ojos brillando con un fulgor lobuno. «La lección ha cambiado, Kael. El destino de Luparia no se dicta solo por leyes antiguas, sino por la sangre que corre en nuestras venas. El ara lleva a mi heredero. Lo siento en mi esencia, como un aullido que no puedo ignorar». El ara ahogó un sollozo, su mano libre volando a su vientre. Las palabras de Draven la golpearon como una revelación, confirmando lo que su instinto había susurrado en la oscuridad de la celda. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas, pero ahora eran de alivio mezclado con temor. ¿Un heredero? El niño que crecía en ella era el fruto de su pasión, un lazo que los unía más allá de la jerarquía. Se presionó contra el pecho de Draven, sintiendo el latido acelerado de su corazón, el calor de su cuerpo filtrándose a través de la tela. «Gracias», murmuró contra su capa, su voz un hilo tembloroso. Él inclinó la cabeza, su aliento rozando su oreja en un gesto íntimo que hizo que su piel se erizara. «No temas, pequeña», susurró Draven, solo para ella, su tono ronco cargado de una ternura que reservaba para las sombras de su alcoba. «Te he reclamado, nadie te apartará de mí ahora». La multitud estalló en un caos de murmullos y gruñidos, alfas rivales intercambiando miradas cargadas de desafío. Ragnar maldijo, retrocediendo con los puños cerrados,
mientras Kael observaba desde la distancia, sus ojos entrecerrados calculando traiciones futuras. El viento aulló más fuerte, trayendo ecos de los bosques ancestrales, como si el reino mismo celebrara y temiera el cambio. Draven mantuvo a Elara cerca, su mano deslizándose posesivamente por su espalda, trazando la curva de su espina con una caricia que prometía noches de redención y pasión renovada. Pero en las profundidades de las montañas, sombras se movían. La noticia del heredero se extendería como un incendio forestal, atrayendo a enemigos que acechaban en las fronteras. El lazo entre el rey y su omega era ahora un faro en la tormenta, pero también un blanco para la traición. Mientras el sol ascendía, tiñendo el claro de oro frío, Draven sabía que la verdadera batalla apenas comenzaba, no solo por el trono, sino por el corazón que latía en armonía con el suyo. Elara, acurrucada en sus brazos, sintió por primera vez el calor de un hogar prohibido, pero el precio de esa unión se cernía como nubes de tormenta sobre las cumbres eternas. El sol del mediodía se filtraba a través de las copas densas de los robles ancestrales, proyectando sombras danzantes sobre el claro de los ancianos que aún vibraba con el eco de la conmoción. El viento había amainado, dejando un silencio pesado, roto solo por los murmullos ahogados de las manadas dispersas. Draven mantenía a Elara pegada a su costado, su brazo como una barrera inquebrantable, contra el mundo que acababa de reclamarla de nuevo. El calor de su cuerpo se filtraba a través de la capa negra, un ancla en medio del torbellino que rugía en su mente. Ella temblaba aún, no solo por el frío que se colaba desde las cumbres nevadas, sino por la intensidad de su mirada, esos ojos de acero que ahora la devoraban con una mezcla de posesión y algo más profundo, un anhelo que la hacía sentir expuesta hasta el alma. «Regresad al palacio», ordenó Draven a sus guardias, su voz un gruñido bajo que no admitía réplica. Los betas reales formaron un círculo protector alrededor de ellos, espadas en mano, mientras Ragnar y su manada de colmillos grises se retiraban con miradas cargadas de veneno. Lord Kell permanecía en el borde del claro, su rostro una máscara de cálculo frío, pero Draven lo ignoró deliberadamente. El consejero había jugado su mano, y ahora el rey sabía que las sombras de la traición se extendían más allá de las leyes ancestrales. Caminaron de regreso al palacio de obsidiana, el sendero serpenteante ascendiendo por riscos cubiertos de escarcha que crujían bajo sus botas. Elara se apoyaba en él, sus pasos vacilantes, el vestido raído ondeando como una bandera de rendición. El latido en su vientre era ahora un ritmo constante, sincronizado con el de Draven, un secreto compartido que la llenaba de una calidez prohibida. Cada roce de su cadera contra la de él avivaba recuerdos. La noche en sus aposentos, cuando sus manos habían explorado su piel con una urgencia que la había hecho suya. «Eres mía», había susurrado entonces, y ahora esas palabras cobraban vida, un juramento forjado en sangre y deseo. Al entrar en las salas inferiores del palacio, el aire se volvió más denso, impregnado del aroma a piedra húmeda y antorchas humeantes. Draven la guió directamente a sus aposentos privados, despidiendo a los guardias con un gesto brusco. La puerta se cerró con un tud sordo, sellando el mundo exterior. La habitación era un santuario de sombras y lujo austero. La cama de pieles extendida sobre un armazón de roble tallado, tapices de batallas lobunas colgando de las paredes, y una chimenea donde las llamas crepitaban, proyectando un resplandor anaranjado sobre las alfombras tejidas con lana de lobos plateados. El aroma de él lo impregnaba todo, madera quemada y tormenta, envolviéndola como un abrazo invisible. Elara se detuvo en el centro, soltando su mano con reticencia. Sus ojos verdes, aún brillantes por las lágrimas secas, lo miraron con una vulnerabilidad que lo desarmó. «Majestad». Draven corrigió, su voz un susurro tembloroso. «¿Por qué? Me condenasteis vos mismo. ¿Qué ha cambiado?» Él se acercó, su figura imponente eclipsando la luz de la chimenea. Extendió una mano, rozando con los nudillos la curva de su mejilla,
Un toque tan suave que contrastaba con la rudeza de su mandíbula tensa. La piel de ella se erizó bajo su roce, un calor traicionero extendiéndose por su cuello hasta su pecho. «Todo ha cambiado», murmuró, su aliento cálido contra su frente. «Sentí el lazo en el claro, Elara, tu aroma, nuestro hijo. No era solo una noche de debilidad, era el destino tejiendo su red. Te vendí por orgullo, por las leyes que me atan como rey, pero mi lobo no lo permitió. Te reclamé porque eres parte de mí, como el aullido en la luna llena». Ella jadeó, su mano volando instintivamente a su vientre, donde el pulso se aceleró bajo su palma. El secreto ya no era solo suyo, era de ellos, un puente frágil sobre el abismo de su jerarquía. Lágrimas frescas brotaron, pero esta vez de un alivio abrumador. Se inclinó hacia él, su frente descansando contra su pecho ancho, inhalando su esencia como un bálsamo para su alma herida. «Tenía tanto miedo», confesó, su voz ahogada contra la tela de su túnica. «En la celda, en el estrado. Pensaba que os había perdido para siempre, que nuestro hijo nacería en cadenas, lejos de esto». Draven la envolvió en sus brazos, atrayéndola con una gentileza que rayaba en la reverencia. Sus manos se deslizaron por su espalda, trazando la línea de su espina con dedos que temblaban ligeramente, traicionando la tormenta en su interior. «Nunca más», prometió, su voz ronca, cargada de una pasión contenida que hacía que su pulso se acelerara. «Eres mi reina ahora, mi mate. El reino lo sabrá. Aunque Kael y sus aliados conspiren en las sombras, siento tu fuego, Elara, el mismo que me consumió aquella noche. Déjame mostrarte cuánto te deseo, no como un capricho, sino como el lazo que nos une». Sus labios rozaron los de ella en un beso tentativo al principio, un roce que pedía permiso, pero cuando Elara respondió, abriéndose a él con un suspiro suave, el beso se profundizó, un torrente de hambre y ternura. Sus lenguas se entrelazaron, saboreando el salado de sus lágrimas y el dulzor de la redención. Draven la levantó con facilidad, depositándola en la cama de pieles, su cuerpo cubriendo el de ella como una promesa protectora. Sus manos exploraron con delicadeza, desatando las cuerdas invisibles de su miedo, deslizándose bajo el vestido raído para acariciar la curva de su vientre. «Aquí crece nuestro futuro», susurró contra su piel, besando el lugar donde latía la vida. «Te protegeré, a ti y a él, con cada aliento». Elara arqueó la espalda, un gemido escapando de sus labios mientras sus dedos se hundían en su cabello oscuro. El calor entre ellos se avivó, un fuego sensual que disipaba el frío eterno del palacio. Sus cuerpos se movieron en un ritmo antiguo, guiados por el instinto lobuno, cada caricia un juramento de lealtad, cada susurro una confesión de vulnerabilidad. En ese momento, el mundo exterior, las manadas rivales, las intrigas de Kael, las montañas que acechaban con tormentas, se desvaneció. Solo existían ellos, unidos en una danza de deseo y amor naciente. Pero mientras el sol se hundía tras las cumbres, tiñendo las ventanas de rojo sangre, un mensajero irrumpió en los aposentos. Jadeante, con el rostro pálido, se arrodilló ante la puerta entreabierta. «Majestad», dijo su voz temblorosa, «Lord Kael ha convocado a los alfas menores en el salón del consejo. Hablan de traición, de que el heredero es una ilusión para debilitar el trono. Las manadas fronterizas se movilizan. Ragnar jura venganza por la afrenta». Draven se incorporó, su expresión endureciéndose como el acero de sus ojos. Elara se aferró a su brazo, el miedo regresando como una sombra fría. El lazo entre ellos era ahora un faro en la oscuridad, pero las tormentas de Luparia se cernían más cerca, listas para devorar lo que apenas comenzaba a florecer. El rey besó su frente con urgencia, prometiendo volver, pero en su corazón sabía que la batalla por su familia y por el reino acababa de encenderse con furia renovada. La tormenta se desató sobre el palacio de obsidiana con una furia primordial, el viento aullando como un lobo herido contra las torres puntiagudas. Relámpagos rasgaban el cielo plomizo,
iluminando las cumbres nevadas de Luparia, con destellos plateados que danzaban sobre la nieve perpetua. El aire dentro del salón del consejo era espeso, cargado de aromas a sudor tenso, hidromiel derramada y la promesa de sangre. Draven irrumpió en la sala, su capa negra empapada pegándose a sus hombros anchos, los ojos de acero brillando con un fulgor lobuno que hacía retroceder a los alfas menores reunidos alrededor de la mesa de roble tallado. Lord Kyle se erguía en el centro, flanqueado por betas ambiciosos y un puñado de guerreros de manadas fronterizas, sus rostros endurecidos por la traición. El consejero levantó la barbilla, su sonrisa astuta ahora una mueca de desafío. «Majestad», dijo, su voz un siseo venenoso, «hemos convocado este consejo por el bien de Luparia. Su capricho con la Omega Elara socava la jerarquía. El heredero que proclama es una fábula para encubrir su debilidad. Ragnar y los colmillos grises marchan desde el norte. Exigen compensación por la afrenta en la subasta. Si no actúa con firmeza, el trono caerá». Draven gruñó, un sonido gutural que reverberó en las paredes de piedra, haciendo temblar las antorchas. Su lobo interior arañaba desde dentro, impulsado por el lazo con Elara, un tirón que lo llenaba de una rabia protectora. Recordó su tacto en la cama de pieles momentos antes, la curva suave de su vientre bajo su palma, el modo en que ella se había arqueado contra él, gimiendo su nombre con una entrega que lo había desarmado. No permitiría que traidores como Kael la arrancaran de su lado. «Hablas de debilidad, Kael», replicó, avanzando con pasos deliberados que crujían sobre el suelo cubierto de juncos húmedos. «Pero tu ambición es el veneno que corroe este reino. Has conspirado con Ragnar para derrocarme, usando la subasta como cebo. Siento tu traición en el aire, como el hedor de la podredumbre». Los alfas murmuraron, manos posándose en empuñaduras de dagas. Kael rió, un sonido seco como hojas muertas. «¿Pruebas, majestad? ¿O solo el instinto de un rey encadenado por una omega preñada? Luparia necesita fuerza, no cuentos de apareamiento prohibido», señaló a un beta fornido a su lado. «Atacad. El trono será mío». El salón estalló en caos. Dos alfas cargaron contra Draven, garras extendidas, pero él se transformó en un borrón de furia lobuna. Su forma alfa emergió parcialmente, músculos hinchándose bajo la túnica rasgada, colmillos reluciendo bajo la luz parpadeante. Golpeó al primero con un puñetazo que crujió hueso, enviándolo contra la mesa en un estallido de astillas. El segundo lo arañó en el hombro, sangre caliente brotando, pero Draven lo derribó de un zarpazo, su rugido ahogando los truenos exteriores. Kael retrocedió, invocando a sus aliados, pero los guardias reales leales irrumpieron, lealtades antiguas prevaleciendo sobre la ambición. Draven se abalanzó sobre Kael, sujetándolo por el cuello contra la pared fría. El consejero jadeó, ojos desorbitados. «Confiesa», gruñó Draven, su aliento caliente contra la oreja del traidor. «¿Cuánto pagó Ragnar por tu lealtad? ¿Planeabais vender a Elara para romperme?» Kael escupió sangre, pero el miedo lo traicionó. «Todo. Por el poder. La Omega es una distracción. El heredero no sobrevivirá a la guerra que desataremos». Esas palabras encendieron el fuego en Draven. Con un movimiento fluido, hundió sus garras en el hombro de Kael, arrancando un grito ahogado. «Error fatal», susurró. «Elara y mi hijo son el futuro de Luparia. Tú eres el pasado», llamó a sus guardias. «Llevadlo a las mazmorras. Que Ragnar sepa que su marioneta ha caído. Enviad mensajeros a las fronteras. Cualquier avance será recibido con colmillos y acero». La sala se vació de traidores, los alfas restantes inclinándose en sumisión renovada. Draven se limpió la sangre de las manos, el corte en su hombro ya cerrándose por su sangre pura. El agotamiento lo invadió, pero el lazo con Elara lo impulsaba, un pulso cálido que lo guiaba de vuelta a sus aposentos. Afuera, la tormenta rugía, relámpagos iluminando el valle maldito, donde ruinas ancestrales susurraban secretos de batallas pasadas. El palacio, un coloso negro contra el cielo, parecía exhalar alivio,
como si el reino mismo hubiera contenido el aliento. Entró en la habitación, el aroma a jazmín y tierra húmeda lo envolvió como un abrazo. El ara estaba de pie junto a la ventana, su silueta recortada contra el vidrio empañado por la lluvia, una mano protectora sobre su vientre. El vestido raído había sido reemplazado por una túnica suave de lana gris, pero su cabello castaño caía en ondas salvajes, evocando la noche que los había unido. Al verlo, corrió hacia él, sus ojos verdes brillando con lágrimas de preocupación. «Draven, la sangre. ¿Estás herido?» Él la atrapó en sus brazos, ignorando el dolor en su hombro, su boca reclamando la de ella en un beso feroz y desesperado. Sus labios se movieron con una urgencia que hablaba de batallas ganadas y temores disipados, lenguas entrelazándose en un baile de alivio y deseo. «Heridas superficiales», murmuró contra su piel, sus manos deslizándose por su espalda, atrayéndola más cerca. Kael ha sido neutralizado. Ragnar retrocederá. El mensaje es claro. Nadie tocará lo que es nuestro. El ara se estremeció en su abrazo, su cuerpo moldeándose al de él, el calor de su vientre presionando contra su abdomen. «Tenía miedo por ti. Por nosotros», confesó, su voz un susurro ronco, cargado de la vulnerabilidad que la había definido. Sus dedos trazaron la línea de su mandíbula, bajando por su cuello hasta el latido acelerado en su pecho. «Siento al bebé moverse, como si supiera del peligro. Es fuerte, como su padre». Draven la levantó con gentileza, depositándola en la cama de pieles donde el fuego de la chimenea proyectaba sombras danzantes sobre sus formas. Se tendió a su lado, su mano cubriéndola de ella sobre el vientre, sintiendo el sutil aleteo de vida. «Nuestro heredero unirá Luparia», dijo, su tono suave pero firme, besando la curva de su cuello con labios que enviaban escalofríos por su espina. «Has transformado mi reino, Elara, de un palacio de hielo a un hogar de fuego. Te deseo como nunca, no por deber, sino por el lazo que nos ata». Ella giró hacia él, sus ojos encontrándose en la penumbra, un rubor tiñendo sus mejillas mientras sus dedos desataban la túnica de él, revelando la piel marcada por cicatrices de batallas pasadas. «Enséñame», susurró, su aliento cálido contra su oreja. «Enséñame a ser tu reina, en la oscuridad y la luz». Sus cuerpos se unieron en una danza lenta y sensual, caricias que borraban las sombras de la traición. Draven exploró cada curva con reverencia, sus labios trazando senderos de fuego sobre su piel, mientras ella respondía con gemidos suaves que llenaban la habitación como aullidos lejanos. El clímax los envolvió como una ola, un éxtasis compartido que sellaba su redención, sus almas entrelazadas bajo el rugido de la tormenta. Horas después, acurrucados bajo las pieles, el silencio se instaló, roto solo por el golpeteo de la lluvia. Draven besó su frente, su mano aún sobre el vientre. «El invierno pasará», prometió. «Y con la primavera, nuestro hijo nacerá en un reino renovado. Eres mi fuerza, mi mate eterna». Elara sonrió, por primera vez sin miedo, su cabeza descansando en su pecho. Las montañas de Luparia se extendían afuera, guardianas eternas, pero ahora el futuro brillaba como la luna llena, un lazo inquebrantable contra las sombras que acechaban. En el corazón del reino, el amor había reclamado su trono y nada lo derribaría.